Sander Laht, FC Kuressaare ründaja. Tähe Markus, Sander. 0-4 kaotus täna Flora vastu. Oli teada, et tuleb raske mäng. Oli ka nii raske nagu aimata võis. Ei tegelikult, ei noh, mis me ikka, Flora on Flora, no. Et muidugi oli raske, aga ma isegi natuke ootasin veel raskemat, aga nii uluks ikkagi asi selles mõttes ei läinud, no skoori poolest muidugi hull 4-0 on ikkagi palju, samas kui sa vaatad, et nädalaga tagasi pearivaal sai ka 4-0, et siis, aga noh, selles mõttes see meid ikkagi ei rahulda. No räägime ilmast ka, on soe, kuidas praegu olla on raskem kui tavaliselt? Ei ole, mõnus Eesti soe suvi, naudime, kui seda üldse on, et muidu me mängime siin, alustame -5 ja lõpetame samamoodi +5 ja vihma ja igast muud jama tuleb kogu aeg alla, et ma arvan, et jalgpalli mängimises väga okei, võibolla suhtes mingi 5 kraadi liiga palavaga, no. Ei, mitte midagi tappad selles mõttes. Tänane mäng tervikuna, kuidas sa seda vaatad? Esimene poolega oli just eriti raske, et väga siis välja ei tulnud midagi, aga teisel poolel hakkas nagu isegi võimalusi tulema. Jah, teine poolek, ma arvan, et võimalus tulid selle pealt, et Flora lasi jalaveid sirgemaks, et ilmselt tulid sealt, aga esimene poolaeg, ma ütleks, et terve 45 minti me ei saanudki nagu mängu sisse, et olime täiesti uimased ja sellised. Meil oli kindel plaan, mida me pidime täitma, samas esimene ja teine värav mõlemad tulid selle pealt, et me ei täitnud seda plaani ja selles mõttes on meil ainult endal nagu seda tuhka vaja pähe raputada, et jah, suke, aga noh. Ütleme nii, et tugevam ikkagi võtse omadel. Mis neljanda värava olukorras juhtus, siis kui Kuusk täiesti tühja palju, üksinda oli karistus lõgjärel ja palju tühja väravasse suunas? Seal ilmselt meil see liin ei töötanud nii nagu oleks pidanud. Et seal keegi vist ei hääletama midagi ja keegi ei jooksnud lõpuni kaasa. Ja see on suuke noorteklassi viga, et ei lähe lõpuni kaasa oma mängijaga. Jah, noh, selles mõttes, mis seal ikka. Eks me vaatame nüüd üle ja pead ära parandama. Tervikuna esimene ring on mängitud, 10 punkti tabelis, kuidas tundub? Okei, aga jällegi, et kaks ringi on veel ees, et kindlasti on vähemalt sama palju punkte veel vaja. Oleme olnud tublid esimene ring, aga teise ja kolmad peame veel tublimad olema. Kas vaatate tabelis pigem ikkagi seda, et tagant ei tullaks järgi või siin räägime juba esimesse poolde murdmisest? Meil treener keeles tabelisse vaatasime ära, nii et me ei ole üldse vaatama, ei tea, mis seal toimubki tegelikult. Teil on 10 punkti, olete 6. vist või 7. See on okei. Vaatame seda asja. Selge, aitäh sulle, Sander, ja jõudu edaspidiseks. Aitäh.